Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus nyob rau hauv YouTube los yog Facebook. Ib pliag no kuv yuav coj peb txhua txhua tus nrog kuv mus saib cov nyuj sib nraus nyob rau hauv lub zos Thoob Nas Mis no. Kuv yuav coj nej nrog kuv peb mus thaij kom seb puas muaj tej tus zoo nkauj li cas rau peb sawv daws tau saib na. Es kuv yog Yaj Nyiaj Kub nyob zos Thoob Nas Mis, lub no yog kuv lub tsev na. Es peb sib ntsib li no xwb, ib pliag peb mam rov qab sib ntsib dua na mog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj nej peb mus saib dua tus nyuj no. Tus nyuj no yog tus npawg tus, nws yog tus nyuj loj ntag. Lub yim taub hau ces nyob kiag qhov no. Tus nyuj kub yog thwj nyuj kub liab liab, nyuj pob ntseg, yog cov pob ntseg me me ntag na. Cov no ces lawv hais tias yog nyuj thev thev ntag. Nyuj zoo nkauj tshaj plaws ne, tab sis yawg tsis nyob lawm ces cab tsis tau tus nyuj tawm rau nej sawv daws saib. Hnub twg npawg los no ces mam cab nej saib. Tus nyuj no muaj ob lub yim na, ib lub nyob kiag ntawm qhov mos mlos ntawd, ib nyob nrad. Ces tus nyuj no tsis tau muab ntsuas rau nej vim tus tswv tsis nyob lawm. Rau los zoo zoo nkauj ntag, tus nyuj zoo nkauj ntag rau. Rau tom no los rau tes no los zoo nkauj na. Rau tes zoo nkauj ntag. No ib tug nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Yog pliag los nyob kiag qhov no. Tus nyuj no ces yog cov nyuj luaj phaj no lawm ces nrau tau thuaj pais lawm na. Tab sis mas tswv tsis nyob lawm ces nws hnub nws los wb mam muab ntsuas me me thiab ntev npaum cas thiab siab npaum cas rau nej sawv daws tau pom tsoom phooj ywg. Ces nej twg xoom cai los ho hu tuaj, hnub twg tus tswv los kuv thaij kom zoo rau nej na. Qhov no, tus tom no nws kuj tu ib tug me me aiv no thiab na. Tus me aiv no, zoo nkauj kawg thiab tus me no. Nws nyiam nyuj heev tus npawg no, ces tu ob tug nyuj nkaus loj ib ntawg nroos no tus no. Zoo nkauj tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag. Tus nyuj no rau nej saib na, tus nyuj no zoo nkauj tiag tiag. Nws hom nyuj me na tus no, zoo nkauj tshaj plaws li. Tij leej twg txaus siab xav noog los noog tau na tus no. Kub hom nyuj kub hauv paus kub loj loj, tus nyuj ib dos thiab peb nte lawm na kub na. Leej twg txaus siab los tuaj saib los tuaj na. Tus nyuj zoo nkauj tiag tiag. Nyuj no zoo nkauj tiag tiag, yim nyob kiag ntawm qaum nrov, nyob kiag qhov no, nyob qhov no, zoo nkauj tshaj plaws li. Leej twg ho xav tuaj pom los tuaj saib ne, zoo nkauj tshaj plaws. Es hnub tus tswv los kuv mam coj nej, coj kom muab ntsuas rau nej saib na tus nyuj no. Coj nej los saib ib tug ntsuag nyuj na, zoo nkauj tiag tiag. Lub yim nyob kiag ntawm puas kub na, tus nyuj pob ntseg loj loj no. Sis nws pw tus tswv tsis nyob lawm thaij tsis tau rau nej saib na. Nyuj no nyuj dawb qhov muag nyuj zoo nkauj tiag. Thaij tsis tau rau nej sawv daws saib na. Nyuj no yim nyob. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib ib tug nyob ntawm no, kaw ntawm kev no thiab. Tus no mas zoo nraug kawg, tus no yog phaj nyuj loj loj ntag na tus no. Tus no ces tsis pom tus tswv kuv lam thaij rau nej saib na tus no. Tus no ces sab qaij qaij tom no ces nrau ces tas tsheej ya tsheej ya xwb na, yog leej twg xoom cai xav tuaj saib los tuaj na, tus nyuj no zoo nraug kawg. Tus no thaij rau nej saib li no xwb na. Koj nej tuaj saib kuv txiv ntxawm tus no, txiv ntxawm tus no mas loj tiag, tus nyuj mas siab tiag tiag. Rau tes rau taw mas zoo nkauj tiag tiag tab sis tus nyuj kub soob zog lawm xwb tus nyuj no. Zoo nkauj tiag tiag. Lub yim nyob kiag ntawm qhov mlos ntawd ntag. Nyuj no zoo nkauj kawg, tus no ces yog kuv txiv ntxawm hauv tsev tus thiab tus no. Tab sis mas Tus nyuj kub soob zog xwb, qhov tib ces tib tsis tau yim nyob kiag qhov no. Tus no thwb nyuj pob ntseg loj loj. Tus nyuj no zoo nkauj kawg. Yawg twb tsis nyob li, hnub twg yawg nyob kuv mam tuaj kom yawg cab tawm wb ntsuas thiab. Koj cab puas laib mas? Hawj hawj ne, hawj hawj kav liam. Hnub twg txiv Vaj Qhua los kuv mam kom yawg cab wb muab ntsuas muab hov loj. Zoo nkauj tiag tiag tus no. Tus nyuj hom no ces, rau sawv daws tias hom no ces tus nyuj no yog phaj nyuj loj loj ntag na, tsis yog phaj nyuj me na. Phaj no xwb ces tus no kiag ces, tus no kiag ces yog tias nto nyuj ces phaj nyuj loj ces nrau laib li ntag tus no. Tab sis mas tus nyuj tseem nyuj 3 xyoos xwb na tus no. Hnub twg txiv ntxawm los kuv mam kom yawg muab cab tawm peb ntsuas rau nej saib. Zoo nkauj kawg. Leej twg txaus siab ces nug tau. Zoo nkauj tiag tiag. Yawg ces yog tus no na, yawg yog tus no na, txiv yawg na. Txiv yawg yog tus no. Muaj dab tsi los yog nej ho nyiam los mam tuaj ntxiv txiv yawg nkawd. Zoo nkauj kawg. Sib nrau tshaj plaws yawg. Kuv mam dig tej qhov no kab no tshaj plaws. Zoo nkauj kawg, nyuj no tus nyuj pob ntseg loj xim plaub lub yim ces nyob nkeeg thiab ntawd. Nyuj no yuav ua nyuj kub caws os. Thwb nyuj taub ntev tsawv na tus no. Qhov no thaij rau dab laug Ntxoov Vam ib tug nyuj no na. Tus nyuj no zoo nkauj tshaj plaws. Tus no yog kuv dab laug tus kiag na. Kuv xa rau nej saib. Tus no tus nyuj dub ne. Tus nyuj dub zoo nkauj tshaj plaws. Kuv kom dab laug cab tawm tab sis mas dab laug hais tias tus nyuj no nws me ntsis cug thiab dab laug tsis tau khoom cab no ces tej thaum muaj sij hawm kuv mam rov qab tuaj kom dab laug cab tawm muab ntsuas rau nej tab sis phaj no ces yeej yog phaj nrau tau thuaj pais ntag na. Rau no los zoo nkauj tiag tiag, rau luv luv xwb ntag na. Tus nyuj no yim ces cab tsis laib tab sis yim nyob kiag ntawm qhov mlos hmos ntawd yom dab laug yom. Lub yim nraub qaum ces nyob kiag ntawm qhov mlos hmos daj daj ntawd ntag na. Lub yim nraub qaum nram no kuj tsis, qhov ntsag ntawd yom. Ib lub ces nyob kiag qhov ntawd na. Ob lub yim saum nraub qaum ces nyob no. Tus nyuj ces ko tw ntau tiag tiag, lawv tias nyuj ko tw ntau ntau no mas nyuj muaj hmoo ntag. Nyuj muaj hmoo, nyuj tsis xaiv tshab. Tus nyuj no mas yog leej twg cab ces tus nyuj no yeej yog tus nyuj xub nrau xwb na. Tus nyuj no ces luag hais tias yog phaj nyuj me ntag ces luag tias nyuj ya ntag. Ho yog tias thwb no thwb nrab ces phaj no ces puv puv ces nrau tau thuaj pais na. Yog leej twg xoom cai xav ntsib dab laug, los tuaj nrog dab laug tham, kuv tseem nrog tus tswv nyuj tham xam phaj me ntsis tus nyuj no. Hnub twg yog khoom no ces mam muab thej zoo xa tuaj rau nej. Tus ntawm no muaj yim pob muag na, sab laug no muaj kiag nyob rau ntawm qhov ntawm no, ho lub yim hauv pliaj ces nyob kiag qhov no ne. Tus nyuj no mas muab piav li dab laug piav no ces tus nyuj no sab laug no yog sab txawj ntag, sab no. Ces tus nyuj no mas tseem yog muab ntsia ces yog ib tug nyuj tseem mos mos xwb os, tseem xob xwb no tus nyuj no. Nws tseem nrau zoo lawm tom ntej. Ces tus nyuj mas zoo nkauj kawg, xim nyuj dub tag nrho tsis muaj qhov tib kiag li, taub ntswg los luv, nyuj qhov ncauj los loj, noj zaub los zoo tshaj plaws, zaub ces tsuav laus kawg nkaus li no lawm, nyuj noj zaub kawg nkaus no ne. Kuv nrog tham thaij no rau saib txog tso kuv nrog dab laug tham seb dab laug ho puas muaj lus li cas los yog ho kheev li txog ne dab laug puas tso. Nyob zoo dab laug, koj tham me ntsis thiab qhia koj tus xov tooj rau no li cas. Ntawm koj tus nyuj no ne dab laug koj xav li cas, koj xav tias ho yog muaj tus muab nqi txog koj puas yuav tso los tsis tso, koj tham me ntsis qhov no. Tham li no, cov no yuav tham ob peb pwg tab sis mas tham li no, peb tej kwv tij phooj ywg tuaj sib xyuas tuaj saib xwb mas laib ne, tuaj saib xwb ces laib kawg tab sis tas lus nrog tias ho yuav kom kuv tso tawm no ces kuv tshuav tib tug no xwb ces kuv los yeej nyiam nyuj heev ces kuv tsis tso. Cov no yeej tuaj taij ntau tus lawm tab sis mas yog tuaj xyuas kom pom tus nyuj thiab ho tuaj xyuas peb sawv daws los tuaj mas na. Tsis nyiam kuv tus no los yeej tshuav lwm tus, tshuav peb tug. Ua li ntawd, tus no ces tham li ntawd. Ua li ntawd yog tias li cas los dab laug hais li ntawd los kuv coj nej kom pom tus no. Tus no yeej zoo nraug kawg. Es dab laug no mas yog kuv dab laug Kev Ob nws kuj yog ib tug neeg nyiam phooj nyiam ywg, nws yog pab thas koom haum nyuj sib nraus ntag na. Es nej sawv daws tuaj los tuaj saib qhov no, thiaj xoom cai tus nyuj los tuaj, tus nyuj no kuv nyiam heev ntag na, tus nyuj no yog thwb khov khov es kheej kheej ntag na. Nrov kis lees tus no ces yog ntuj ntuj ces cov me nyuam yaus 5 xyoos, cov me nyuam yaus 3 xyoos khiav kiag hauv qab tes ces tsis chwv ntag na, tus no thwb khov khov ntag.